i'r enillydd hyn i gyd. Ac wrth gwrs, fel wedys ti David, yr ail wobre i gyd yn dod mlaen fyd. Gofio, enillydd yr ebol blwydd, Caetws Cappuccino, eboles blwydd. Islin Cariad Ewin. Ebol 2 flwydd, Waxwing Passport. Eboles 2 flwydd, Dargale Beauty Queen. Ebol 3 blwydd, Cynnech Benfolio. A'r eboles 3 blwydd, Eniath Shaboom. Dyna'r dewis o'r enillwydd, os na eiffe, am un o'r hynna, a wedyn dod mlaen ar rhywbeth oedd yn ail. Agored iawn ar un o bryd. Yn astudio bob un o'r rhain. Owen a fi'n cael sgwrs bach fan hyn yn dawel, yn pwynto at y sgrin i weld beth ni'n ffansio. Be ydych chi'n ffansio, dynion? Byddwch yn onest? Wel, rhwng y ddoi ni mae'r eboles 3 flwydd, Carifel, Eniath Shaboom ac yr ebol oedd sy'n wedi cael ei wyrnu gan menyw yn Australia, Helen Dowan, Waxwing Passport, yn falle sefyll mas, ond... A fi'n unicio'r ebol blwydd. O, nawr te, na hwnna'n o gored e mas te. Caetws Cappuccino i David. Oedd hwnna yn batrwn da. Falle bod ti'n reit fyd, David. Mae'n gofyn ni ambell un dod allan, ydy o'n... Dyma ni. Eniath Shaboom. Eniath Shaboom. Yr ebol blwydd. Ie. Caetws Cappuccino. Dargale Beauty Queen. A pwy arall? O, Waxwing Passport. So mae'r 3, oedden ni'n sôn amdano nhw wedi cael ei... Wedi dod? Ydy. Tybed pwy fydd yn mynd â hi? O, na. Dargale Beauty Queen, sori, wrth gwrs. Felly mae 3 ar ei ochr. Felly mae'n 4 fyna o'i flaen ar hyn o bryd. Caetws Cappuccino, Waxwing Passport, Dargale Beauty Queen a Eniath Shaboom. Wel, byddwn ni wedi gwneud apus a un o'r rhain, rhaid dweud. Patrwm na. Na patrwm. A Merlod hyfryd, chwarae teg. Wingytuno. A wrth gwrs, i feddwl mae'r eboles 3 flwydd, welon ni ddiwetha yn symud yn dda iawn, ond wrth gwrs mae hi'n ifanc yn y cylch. Mae rhai o'r ceffylau eraill wedi bod yn hongian bwyty trwy dydd yma, a dod nôl i gystadlu yn y cylch ar hyn o bryd. Mae'r ddwy eboles yn un deud yn debyg iawn o'r rhan teip. Odyn, ma nhw. Dyna'r 4 mae o'n sidro ar gyfer y bencampwriaeth yma. Bencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y Merlod mynydd Cymreig ac ar ôl bore prysur o cystadlu brwd. Felly pen ar y bloc. Dyna ni'n dweud Waxwing Passport. Lle wyt ti'n mynd, Rob? Yr eboles 3 flwydd oed. Na rhyw o'n i'n mynd i fynd, a dim ond achos bod wedi ennill. Na, dyna'r eboles dalodd yn lygadu, oedd hi'n symud yn dda, a i fi'n meddwl bod hwnna'n bwysig i colin byd. A'r ebol blwydd. Wel, gewn ni farnu, falle gewn ni farnu un diwrnod, David. Wel, Carifel wedi ennill 2 fedal aur yn y sioe eleni. Bryn Sion Little Lush, oedd hi'n bencampwr ar adranca ceffylau ifanc ddo, ac dyma hi yn cael pencampwriaeth ar adran A ifanc. Ac fe wedys ti, David, yr ail medal aur mewn un wythnos, tipyn o gamp. Pencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y Merlod mynydd Cymreig. Ac yn ei wobrwyo i Carifel a Eniath Shaboom, yr eboles 3 mlwydd oed, a Gemma Paxford sydd yn i arddangos i ac wedi bod yn brysur yn paratoi, mae'n siŵr. A Carifel, rhaid nodi, wedi ennill pencampwriaeth y stoc ifanc ddoe yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Tape Cob. So, sioe arbennig iddi hi, llon gyfeiriad mawr i Ceri Gemma ar holl cysylltiadau.
y geowobr, yr ebol blwydd, un o ffefrynnau fi yn yr adran yma mae'n rhaid deud, Caetums Cappuccino. Ebol symudodd yn dda trwy'r bore, wedi creu argraff ar y beiriad hefyd, Colin Tibby. Graham Roberts yn ei arddangos, ac Mrs Kath Owen Lilly sydd yn ei berchen o. Ceri Fell sydd yn ennill y fedal aur gyda'r eboles arbennig yma. Heniarth Shaboom yn cael ei arddangos gen Gemma Paxford.